Motor sıcakken şık şık sesi geliyorsa dikkat, bu video tam sana göre. Abi araba gaz yemiyor, çekiş düştü, motor soğukken de geç çalışıyor diyorsan subap ayarı kaçmış olabilir ustam. Bu subap dediğimiz motorun nefes borusu gibi. Ayarı bozulursa ya erken açar ya da tam kapanmaz. Peki usta, subaplar ayarsız olursa ne olur? Abi hava yakıt karışımı bozulduğundan motor güçten düşer, yakıt artar. Sabah arabayı zor çalıştırırsın, çalışsa bile sarsıntılı çalışır. Gaza basarsın, bir düşünüp öyle gider. Bir de dikkat et, motor sıcakken şık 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 diye bir ses geliyorsa işte o subap sesi abi. Her aracın subap ayarı farklı. Modeline ve motor tipine göre değişiyor bu iş. Bu yüzden doğru ayar için sağlam bir usta şart ama her titreme subap değildir. Sensör de yapar, enjektör de. Yorumlara yaz, DM'den detaylı bakalım, net teşhisi birlikte yapalım.